Sais-tu nizoamment tal kilchen an dolmen hag a menir da la varedeo sezo veret evit gwech al gos e oa deus a menir a deus an dolmen hag a amañ e lec'h lilia e zeus ie deus an dolmen ze setu se a kas an dut daouvil 3000 5000 ken Jesus Christ hag ez eus amañ ondra kaer hag ar potret antiker hag ulc'hant kervella hag ar real o deus lakaet varzaou displegadenno evit lakaet an dud da c'houzout talvoudegez istor ar vro. Setu amañ avel just ez eus un tamm deus istor Breizh, un tamm deus istor Plougerne. Petra eo ar bern-mañ-mañ eme an dud, un tid ober petra. Ma belkat den a oa hini a deus maro o toare. N'on ket gwell goudor sort toull. Pegeit eo bet savet hag abaoe hag bremañ. Setu amañ eo bet savet tre daouvil a trevil roavez a-raok Jesus Christ. Se oa penaos un dolmen hag gant an amzer gant an amzer fall un tamm a zo kouezhet hag bremañ a chom nemet un tamm mein a oa war gore hag daoudam a zo e kichen, me bon, e oa ur veret evit eo dolmen lec'h lia da la varedeo, an dolmen pelec'h eo lakaet an dud maro da diskuiza hag peogwir pennkentañ bourg oa e Sankava, ur kilometrat deus amañ. Hag a goude da la varedeo tro-dro daouvil ken Jesus Christ an dud a zo deuet war an tumañ. Peogwir e oa a lec'h evit lakaet an tud beuzet pe maro. Setu ar veret a zo deuet da vezañ amañ. Hag eo bet cheñchet an traoù tamm ha tamm. Hag bremañ ar veret zo daou 100 met war an tudioù. Setu eo lec'h lilia.